Understand the language. I already told some of them it is the only spoken language in heaven, Samoan. If you do not understand, ask another someone, but never ask me. It is what the Maha Mealo Valia. Amen. Ia whakasi e riki mo o Ia whātasua ia morohana. Ia mama sa mo tātou, whakasia ai whamangalonga le tua. Ia ia vea lou ma loko sa mo. Mawara mai o rapa mangalonga ni mangalo mo mai tātou umalawa. Ia tātou tā pena saudi. Moria ma, kalia le nei tau lamu kalia.